Oke, rekan-rekan, ulôn beueng mandum, jadi lôn keuneuk cerita pengalaman lôn nyang pertama jeuet keu DJ, dan sampai saat nyoe lôn ka terkenal di luwa nanggroe. Nyang pertama, ubak laju tanyoe jeuet keu DJ nyan ubak laju harus tajak sikula bupanyang. Tajak sikula bupanyang, tajak kuliah. Kon mada lheueh sikula lagèe nyan, tajak éh lam peudeh-peudeh trieng, atawa taduek bak balè, tapépéh batèe lagèe nyan kan, ék ma, ék ma kah, ha, kan. Jadi, tanyoe ubak laju lagèe hana masa depan. Oh, selain hana masa depan, ubak laju, tanyoe nyan ubak laju pungo, pungo dari gampông lagèe nyan kan. Oh, jadi sebagai jeuet keu DJ handal lagèe nyan, lagèe lôn jeuet nyoe kon musisi. Oh, musisi nyan ubak laju, tanyoe tiep thon, tiep thon harus ta-update musik. Tanyoe tapeugöt musik nyang beda dari ureueng-ureueng laén lagèe nyan kan. Oh, nyang hana ipeugöt lé musisi laén, takarang geutanyoe, ha, takarang geutanyoe. Oh, nyang pertama, musik trance, musik trance nyan. Karena lôn DJ genre trance, beda ngon awak, oh, peue remix dum, remix cek-acek nyan, cek-acek nyan, musik nyan hana jeulaih ubak laju. Jadi, musik nyang musik trance nyoe, nyang pertama, taseumike, ha, pakai utak. Tapakai utak taseumike. Jadi, tapeugöt beulagak lagèe nyan. Meunang dalam festival musik, ubak laju cukup jai pèk. Ha, ubak laju pulo tabloe saboh. Oh, misal jih, tanyoe dalam ajang nyang thon-thon ukeue dan 2020 akan mendatang nyan, na festival musik lagèe nyan. Jadi, akan dipilih DJ-DJ terbaik di dunia lagèe nyan kan. Oh, dan DJ terbaik dunia nyan ubak laju cukup jai pèng. Oh, kon pèng cilét-cilét, lagèe ipasoe lam lampang lagèe awak kan. Oh, meutriliun pèng ubak laju. Oh, meutriliun dolar lagèe nyan kan. Oh, jadi, ha, meunan jeuet keu DJ, peungalaman tanyoe pokok jih. Ha, kon mada ya grup-grup lagèe nyan kan. Ha, nyan inoe mantong watèe ka abéh.